Hello comrades, good evening. How are you? Maswala bwanji. Mukamva choncho timangodziwa kuti ndiye mauja Samuel Laura ali ndi zoyankhula malinga ndi zimene zikuchitika, ndiyebe mungokhala pomwepo timvere. Thank you guys. Yes, comrades, how are you and good evening. Mwaswera bwanji ena mwazuka bwanji kumene muliko. No, comrades, I think Leori Zokamba ndiye just to be on his TED talk. If we have got the dullest president, particular Panspano is our president, Chakwera. He's the one of the dullest president I've ever thought of witnessing. Kuti kumara kunoko kuti ndi president yemwe alibe nzeru zomwe. Mtampaka china chilichonse chotekera ngati president, but this man is too dull. How can the president, the full president, engage our kids kumafusa mafuta mena kuma now instead of meeting the parents who sent those kids to school? Makolo fena mena ndu manaja kupita school. Ndamene uza mafuta anaja. So when the president is engaging with our kids, that's the stupidity of his first class stupidity. And now tukasunga marimba mwatumu. Chakwera promised to create jobs. Chakwera promised to promote entrepreneurship. Palibe Chakwera chimene apanga kwa anato. Komanso anato akapita kwa Chakwera. Achakwera kava mavuto awo. What is this man going to do? Achakwera alindi ana, alindi azukuru, alindi mwana wankulu kwambiri. I don't know how many kids Chakwera has educated on his own as a father and head of the family. Ineyo dindananga with. Anamaliza kuinvest, koma they are not employed up to this time. Ananga kuinvest, sana tenge loan. Kupeza loan ya kuinvest sana kutenga. Because maloans, amapasi the wachi bale, amene ali working under Chakwera. Kapena connected to another tribe, yomwe kula mnaziko la tuli. So, comrades today, Malawians, let me be honest with you, as a father and as well as a parent, uncle, and you can call it even a gogo. Achakwera matenga anatu kumapanga engage in a national program, kapena program ya pa radio kumana kuti afunave mafuta anatu. I don't think Chakwera is the rightful person to tell our kids or to ask our kids what challenges are facing, apart from us, the parents. Ameti mabeleka anawo, ndameti kona mafuta. Tafutikira kufuza anatu with the hope of them to be independent. Chakwera has failed to make the independence of our kids. Komanso Chakwera being a chancellor for the University of Malawi or several investors in the country, kwagati wankulu ama investor ose ku Malawi kuno. Chakwera wakapanga witness ana akampanga graduate ku invest. All what has been saying to our kids, giving us hopes as parents, Chakwera has failed 5 years in office. And today, towards the campaign or towards elections, the next elections, Chakwera is telling our kids or asking our kids to tell me, say, this is quite a blasphemy to us parents. And obeleka ife za usiri zimene zonse. Achakwera asapusa natu kumapanga empower natu pazinto zomwe sangathe kupanga. Kapena kumauza natu chinthu chomwe sangathe kupanga. Alephera for 5 years. Chakwera has failed to make our kids happy, to make our kids independent by having jobs. He has never created jobs. Instead, wangopanga zinthu zongosokonekera. So akula zanga anakubala. Koda Chakwera mkono bwa. When I call Chakwera is a mad person, as well as Chakwera is a dullest president so far, akulephera panga zinthu. Why can Chakwera not engage us as parents? How we feel about these kids kamasunga nyumba. Koda namina kuti kamasunga nyumba kuti ameza kuinvest. Timakana obanje. Zinthu zadula. And anamina wakameza kuinvest, they're just like adults. Ngatini mavala sapato yodula anaso anamene wa azainvest amavala sapato yodula. Ngatini madyabulo pa table anamene also afuna dyabulo. How much is Chakwera giving me? Feteza wandikwezera ndikulephera kuti ndilime. Anamene wawa akafuna chinthu akafuna ntchito ku Blantyre. I provide transport all the way from Zimba to Blantyre, all the way from Zimba to Lilongwe. Apita amene kuja, my kids are not even shortlisted pankani ya ma interview. Amabwera kumene kuja, no one pays back the money. Some interviews, akamapita kwa my interview, they pay money in advance. Amapeleka drama. That money is non-refundable. Koma kalipa investe, anaza they come back to my house, gama jana pita kwa my interview, ninapangia katapira. Mwananga walipela kulowa nchito, because Alibe is not connected to any politician or MCP.
kamena anybody surrounding Chakwera presidency. So akapresident kamati akufuna amve mavuto ana atu. What does it mean? Kwanza tu ameti mabereka. Kodi ine ananga ni graduate. I've got 2 graduates in my house. Nobody is employed. That's because Luara ama tuko na boma. Ananga wonse akwa Luara sani ni benchito. So president kumena kufa mafuta anao. Makola ondo tani. Because me as a parent, I'm so bitter. Mwananga akulepera pesa nchito because of Chakwera kulepera kulisa bwino ziko. Achakwera mwewo oleperao afuna mwananga ampase maganizo ati amfe mafuta ache. When is he going to sort out these problems? Mafuta mena na kuma na Chakwera kapanga sort out it. That's how the mafuta mena. So, comments, I'm speaking this deep down from my heart. Achakwera ndi kumudisa. Ngati program mena yati abwele kumpoto kumatozi afuna amfe mafuta ana angono ana achitozera my youths. Achakwera sabwele kumpoto hai. Because his programs, they are talking politics, were not happy. We Northerners were not deep into politics of any sort. We are deep in educating our kids here in the North. Therefore, the North is akapisa mwana, akapita kuvesa kamaliza. Timaembeza mwana zakapisa nchito. Kwa Chakwera has never done that. He has been coming to Muzuni, he has been coming to Linia, kupanga as a chancellor, wama investa minewa. Ana kumauza kumali mbisa ntima, utananu, chonde ndikulemba nchito, kapena ndikuchandizani kuti mkhale panuka. He has never even dared to do anything. Not even an inch of a step he has done to promote our youths down here in the North or up here in the North. Just like in Southern region, Kumast, just in Central region, Kubunda, Luana. Atapanga graduate, Achakwera kwapanga promise anatuma graduates kuti moao ukaofewa. And some kids even could cause anima distinctions. Kwa panapa sana president chito ya. So Chakwera kata kutamangira kukumandiana. Kodi makole fatika kuti. Ameti matumiza drama, kameta katu kupeleka fees kwa nao kuta amalize siku yao. Achakwera makole fatika kuti. Why can't Chakwera at his age ndi gogo ngati mentally enough? Bwana Chakwera pange engage my parents you. How we feel about anatu kusabwira nchito. Because makola mbili fe nagwira nchito mboma, kapena gwira nchito mabungu ena ndiena. At our age, tufuna natu watenge zichiro. Tina siya zicha. Kwa Chakwera, just going to hear problems. Kona kama mafuta anatu wa Chakwera, what is he going to do with our kids? Afuna kampeni, afuna vote, afuna jana. Because kuwawa kwa anatu mafuta anatu, amena kumanawa, amena meza kuma school, kapena ana oma ngukala mamizimu. Mafuta amentikona kwa mbili, chere ametindi jipyunjo. The fair my parents, not the president. The president even though akulepera kwesa bwino ziko, akulanda salary. Even though akulepera kwesa ziko, akuja bwino patebu. Even though president watu akulepera kwesa ziko, I need security okwana. Koma natu, they've got nothing. Akatukwana president amangidwa with nobody to hire a lawyer for him. Even Achakwera mwanatu akatukwana president akamangidwa. Achakwera sapita polisi kwa utia mwana msamange mafuta kendo wazio. Anambili anameza kuinvest kumana kuno for the first time. Anambili akufa ifa zo chisama nyazi kuzimangira pantengo kapela kuzimangira nyumba because makolao sana sekwanisa kupeleka fees ya kuinvest. Koda Achakwera sibesa kuziziwa kuti anambili for the first time mulamulo wao anambili kuinvest azipapauka kuzipatu mwana kuzimangira because of akola kuti makola ake akuvutika kumuzi yeye wapita kuinvest kwa kuinvest kwa akusoka sopo alibe hivi mbali hivi boma hivi abotika achani azatu opeka ngongole zana school mwana utapeze ngongole ya chikole alibe makola ake agusaka chaso mwana zokota makola ake wapuza movutika kuyamba primary school secondary school upita kuinvest mafuta akulira kulira he cannot even buy books kutaziwe kuinvest anambili within the period of Chakwera kulamulira azipauka kuma invest. You know Malawians makola zanga mkuza zimenezo ndiye Chakwera leo kamati akamapanga engage na youth kumana ndiye yeye kumava mavuto yake now koda Chakwera zimena panga makola zanga mkono bwa it's painful au beleka ine paropa of give kids sapato imena mavala mwananga ineni mavala size 8 mwananga uvala sapato size 10. Each time I go to buy a good shoe for him it's more expensive than a shoe. I'm suffering as a parent. Ndio Chakwera akumapira pa ai ndifuna ndive mafuta anyamata osafa kai mafuta amakoroba. Why can't Chakwera listen to me? My kids are graduates. My graduates and I'm as a university. Yeye anapita my nieces, my nephews, anaza graduate my university kumaya. Pamene kumene Chakwera ndi chancellor
Home Investor Manager. But Chakwera, I don't know what it means. This is a very big insight to us parents. I made my tuition to go invest. Anatomana panga buna school, the marova, akara manyumba. Ngewi nage wapa mbali hapo, akulepele kwendi saboma. Akuita na anatu haja, kuti akave mafuta hao. Chakwera is even failing to govern this country. How? What good advice can he give to our kids? What hopes can he give to our kids? Malawians, this president is too dull. Too dull indeed. Achakwera tu, ku September ndikutali. The more he's engaging with our kids, ku September ndikutali. Chakwera, wherever you are, just resign. And now, tukuvutika ndife makolo. Don't meet Anao. Meet us. And Oberega. Meet the mothers of those kids. Meet the uncles of those people. Meet the fathers of those kids. Iweyo Chakwera, ulibe gao pa anatu. Just do what is right as the president, as the state president. Koma kumena mwapita kumapanga maprogramu wanu kape busy kapat za chamba zimene zoso. And Chakwera deserve to be slapped. Chakwera tezo kufuna kumamenya umakofi. Otherwise, anatu akuwaselesa kwambiri. Anatu, what problems can our kids share with this president? The president who has got no solution to anything connected to good governance. Uzachana anatu. Comrades, I'm very sorry. Wazanga no samene mnatu manatu kumanvest. Zera panga Chakwera singamugiza nazo za usiru. Za usiru kwambiri. Achakwera kwesa kati kuti sanambe abereka hapo, kapena libe zuku, kapena libe baba yao oma kuvutika. He can't be too smart by asking my kids or my graduates kumati vuto on the channel. Pamene vuto akuliziwa kale Chakwera. He's been in Malawi for life. Wakwera maya mumu akuziwa. The wife worked with the Plan International. He worked with Irish Aid. Amaziwa mundu akhala lova. How it feels. Mundu amene zimamwa kwambiri si mwana ujaya. Kwa makolo fene mezima tuwao. Shoti kama drama zimene itaononga ni nthawi itaononga pa mwana watu kuti apite ku invest, kuti amalize mpaka sima tuwao. We have not even recovered with what we have spent on our kids' education. Maka ku invest. Therefore, Chakwera is coming public and say, no, afuna ve mafuta anatu. Is he joking? Is he a mad person? I'm very sorry, comrades, but this guy must go. September nkutali kwambiri. This guy must be impeached in whatever means. Ku parliament ko mchose Chakwera pampando. September nkutali. Atipweteka, awutipisa mtima kwambiri. Thank you. Good evening.